Anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng đung hăng tơlơi hơdip abih bang kơnung djuai mơnuih brơi thâo răng kơ tơlơi lông lăng hăng tơlơi plư ră anai grăp hrơi mông grăp hrơi ƀlĕ. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh hơdip mơ̆ng ala anai, đa lĕ ƀuh bruă anai lĕ čang čê, kơ bruă anŭn ƀah dah, kơ bruă kơ anai, ƀôdah bruă pơtih tơ mơ̆. Bruă anai lĕ tŭ sui ñu kiăng. Yua kơ lĕ bruă kơ̆t kâo kiăng lĕ kơ bruă sui ñu kiăng ñu leh bruă anai lĕ jing kơ bruă tơlơi čang rơmang hăng bruă lŏn čar. Pơ kơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ta pô hăng Ơi Adai, ta thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai hmâo sĭt, samơ̆ tơlơi čang rơmang ta anăm wơr bĭt ôh. Pơ bruă ngă kơ ta grăp mơnit mông, grăp hrơi ƀlĕ, ta dŏ čang rơmang, ta đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai hiư̆m pă. Ră anai ta thâo mơ̆, lu tơpul, jŭm dlŭt hlung, lu gŏp kiăng lĕ tơdruă. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung đĭ mĕt wa, yua dêh. Ta ƀuh. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi đaŏ ñu pơhrăm kâo lĕ rĭm čô ta thâo mơ̆, tơdah ta đaŏ, ƀing hlơi pô đaŏ ñu thâo. Ta lĕ lăng phŭn krăn hla, lăng krăn hla ƀuh pô yơh, thâo pô yơh. Bruă kơđi čar hmâo phara lĕ mĕt wa, yang tơ ƀuôn sang. Tơlơi hăng ruă ruê, hăng tơlơi tui duah gŏp. Abih bang bruă hơdră, ih thâo tơlơi phiăn, lĕ abih bang ñu tơña hă anai hlơi pơkah tơdruă. Đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih, đa lĕ mă gŏp adih, đa lĕ mă gŏp anai. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai kơmơi kiăng lĕ brơi ih thâo. Ƀing mơ̆ng Mi, ñu lĕ hiư̆m pă, pă anih, pă Việt Nam, pơkah phung. Pơ ƀing Việt Nam, wơ̆t ƀing pơ Thái lĕ pơ Mi pơkah phung. Yua anŭn dah abih bang bruă hơdră ƀing ih lăng pơñen thâo pơklă tơlơi pơhiăp ih krăn yơh. Pô hlơi pơkah phung hlâo. Tui kâo pơhiăp kiăng kâo lĕ pơthâo kơ mĕt wa yang tơ abih bang Jring Jrai Đê Bơhnar Kơho. Tar ƀar rơma boh kwar tăp ngư dah. Jing rŏh ta sa čô Yuan đôč. Rŏh ta hmâo lu ôh mĕt wa. Rŏh ta ƀu djơ̆ Yuan, ƀu djơ̆ Đê, ƀôdah Bơhnar, ƀôdah Kơho, ƀôdah Jrai, ƀôdah Stiêng ôh rŏh ta. Rŏh ta sa čô Yuan đôč. Yua hơget lĕ? Ră anai ta dŏ lu gŏp. Ră anai ta lu tơpul. Đa lĕ ih ruah brơi kơ mơi mŭt tơpul mơi kah. Arăng thâo mă bruă djơ̆. Đa lĕ ih mŭt gŏp kơ anai kah, arăng thâo pơtlaih tơ ih. Đa lĕ ih mŭt gŏp kơ mơi kah, kơ̆t ih mŭt lĕ tơnap mơi djru kơ ih. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn bruă kơđi čar mơ̆. Brơi kơ mĕt wa yang tơ ƀuôn sang ta thâo. Anŭn anai lu kâo bưp mơnuih, lu kâo bưp gŏp, lu kâo thâo krăn pô. Samơ̆ abih bang bruă kâo lăng pơñen, abih bang hlâo kâo kiăng tui, hlâo kâo kiăng hmư̆, mĕt wa yang tơ ƀuôn sang. Anŭn anai hmâo ƀing ayŏng adơi, mĕt wa, plơi pla dŏ anih, ta jĕ, ruă ruê tơña, hiư̆m tơña lĕ. Ih tơpul hlơi lĕ? Anai ñu tơpul tơlơi anai lu, ƀu djơ̆ sa čô kâo anai bưp lu mơnuih bưp ayŏng adơi mĕt wa ƀuôn sang. Tơlơi anai lĕ wơ̆t mơ̆ng Thái anai hmâo mơ̆. Lĕ wơ̆t Việt Nam dih hmâo mơ̆n, wơ̆t pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Lu ayŏng adơi ta. Yua tơ anŭn. Pơ tơlơi anai tơña, ñu tơña tơdah ta Yuan pian ta bưp trường hợp anai hiư̆m ta čơđăp kơ hơi tơ ñu lĕ. Tơdah ta sa čô mơnuih thâo krăn kơ lŏn čar ta pô. Tơdah ta sa čô mơnuih ta thâo krăn, ƀing Yuan sa čô rŏh ta. Tui kâo mơ̆ lĕ leh, rŏh ta lĕ ƀu djơ̆ Jring Jrai Đê Bơhnar Kơho rŏh ta. Sa čô Yuan anai yơh. Pơdăng ta pô lĕ hiư̆m pă lĕ ta kiăng tơpul dơ̆ng mơ̆. Hiư̆m pă tơpul. Mă mơ̆ng thŭn 2001, kâo ruai mă trŭn pơ anai đôč. Anai ñu, ta thâo sa čô ơi khua Viêm Thom anai yơh, kơ kơsô. Ta thâo sa čô ñu anai yơh. Ta ƀu thâo rŏh tih rŏh tih anai yơh. Samơ̆ truh Viêm Thom djai lĕ ñu. Yua hơget ñu hmâo tơƀeng anai lu tơpul dơ̆ng. Đa lĕ tơpul anai djơ̆, đa lĕ tơpul adih djơ̆, tơpul adih djơ̆. Kiăng ta kơ ƀuh anŭn, ka hmâo tơpul djơ̆. Yua hơget kâo kiăng lĕ tơ anŭn Yuan pia kiăng khẳng định tơ anŭn lĕ. Ka hmâo tơpul djơ̆, tơpul ƀai thâo pơtlaih ƀuôn sang, tơpul anŭn ñu djơ̆ yơh. Čang djai ră anai pơplông tŏng đuaĭ mĕt wa. Tơdah ih lĕ tơpul adih, tơ kâo hmâo tơ yap anŭn. Dah anai rŏng. Tơpul kơ Viêm Tuôt, anai rŏng. Ăt tơ ñu mă anăn Jrai ta mơ̆n, ñu pơdah quốc hội Mỹ, kiăng pơtlaih ană ƀôn sang ta mơ̆n. Sa. Kiăng pơtlon dơ̆ng, tơpul, lĕ. Ih hin. Ăt tơ ñu mă anăn ƀôn sang ta mơ̆n. Kiăng nao rơkâo pơ kơnưl quốc tế pơtlaih mơ̆n. Pơ kiăng tơpul lĕ, tơpul Ama Čăm. Ih Ngôl. Tơpul Ama Čăm. Ăt ñu mă anăn tŏng sô̆ ană ƀôn sang ta mơ̆n, kiăng pơtlaih ană ƀôn sang ta mơ̆n. Pơ kiăng pơtlon dơ̆ng tơpul lĕ dơ̆ng. Tơpul Y Duen. Kiăng mă anăn ană ƀôn sang ta mơ̆n, pơtlaih. Kăn nao pơ kơnưl quốc tế, kiăng pơtlaih ană ƀôn sang ta mơ̆n. Lĕ tơ kiăng pơtlon dơ̆ng yơh, tơpul Y Mut. Kiăng mă anăn ƀôn sang ta, nao ăt pơdah quốc tế kiăng pơtlaih ană ƀôn sang ta mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa. Lĕ lu pơkŏn dơ̆ng, hơdai kơ mă anăn ƀôn sang ta sel sel luč. Anŭn brơi thâo mưn ƀuh klă tơlơi anai. Djơ̆ mơ̆ hă, Ama Čăm ñu mă tơpul Yuan, kiăng nao pơtlaih Yuan. Djơ̆ mơ̆ hă, Ama Tuôt ñu mă tơhă anăn Yuan, kiăng nao pơtlaih Yuan mơ̆n. Djơ̆ mơ̆ Y Mut ñu mă anăn Yuan, ñu pơtlaih Yuan mơ̆n. Ƀu hmâo ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi ta dŏ jrôk lian, đa lĕ kiăng ih support brơi mơi wĕ, ih ruah brơi mơi wĕ, ih mŭt pô dih, mŭt pô anai wĕ. Arăng thâo mă bruă, arăng thâo khăp ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih tơlơi pơmĭn tui anŭn, abih bang bruă ƀing ih mă ƀu hmâo bruă tơlơi thành công ôh. Bruă ta tui kơ hmâo lĕ kiăng ră anai lĕ rŏh ta sa čô Yuan. Abih bang ta nao bĕ. Anh A, anh B nao pơ anăp, nao pơdah pơ kơnưl quốc tế dih. Anai ñu tơlơi anai pơphat kơđi quốc tế anai ñu ai ñu thâo, kơ ană mơ̆ng tơña ta, ƀu hmâo năng tơm čô. Ta tơm čô lĕ, pô dih lĕ mŭt tơpul kâo, pô dih lĕ mŭt tơpul kâo. Tơdah ƀing ih hmâo pran jua kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih gum gôp ngăn. Djru kơ ană plơi pla tơnap tap tui sơtư̆ mơnă. Ƀing ih gum gôp ngăn, djru kơ ană ƀôn sang ta dŏ đuaĭ kơdŏp čar dih, đuaĭ kơdŏp čar anai, tơlơi anŭn sa tơlơi yôm. Pơ tơpul, tơlơi jơnum kơmpŏk kơ Ơi Adai yua dah tui hăng ta ruah tơpul. Tui sang jơnum sa, tŭ sa, tŭ dua, tŭ klâo. Sang jơnum anŭn lĕ, jing hơget. Ta hmâo, yua dah rơnŭk ta lĕ ta dŏ kơdŏp čar arăng ta hmâo sang jơnum ôh mĕt wa, ƀôn sang. Ta hơdŏp đa jơnum sang Mi, đa jơnum sang Yuan, đa jơnum sang Prăng, đa jơnum sang čar Thái Lan, tui ƀơi dŏ anai jơnum pơdih ƀiă, tui ƀiă anŭn. Anŭn ñu hmâo ƀut. Pơ ƀut hơget kiăng tŭ yua kơ ta. Tŭ yua kơ ta kiăng ta mơtô ñu ta hmâo ngăn. Ta pơyơr Ơi Adai. Rơkâo mơ̆n anŭn. Djru kơ ană ƀôn sang anai yôm, sa tơlơi yôm. Anŭn ta ruah mơtô ñu ta, ih mŭt tơpul mơi lah, mŭt grup mơi, mŭt tơpul anai, tơpul dih anŭn tơlơi anŭn kơnơ̆ng prŭng ta pô đôč. Yua ta mă tơlơi anai, cộng sản ñu lợi dụng kơ ta, ñu mưč mač, ñu hŏk dŏk ta pơhil dăng ta yơh. Đa lĕ ih mŭt tơpul mơi anai djơ̆, đa lĕ mŭt tơpul dih djơ̆, tơpul dih djơ̆. Tơlơi anŭn yơh. Ră anai hă anai lu mơnuih đa lĕ ôh kâo, kâo tơpul Ama Čăm kâo. Đa lĕ ôh kâo tơpul kah Y Duen kâo. Đa lĕ ôh kâo tơpul Nê Rong kâo. Ih ƀuh yơh. Jing klâo pă mơta rơma mơta anai hiư̆m pă. Anai ñu mia čô anai lĕ, čô lĕ tơpul anai, čô lĕ tơpul dih anai lĕ. Ih ƀuh. Ñu pơrma ñu anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu tơpul Nê Rong, Nê Rong lĕ hil kơ Ama Y Duen. Nao Y Duen hil hlơi Ama Čăm. Anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang hơdră, abih ta ngă, ta nao, abih bang bruă ta anăm lăng kơ tơpul ôh. Tơdah ƀing ta kiăng tơpul hăng tơlơi phiăn, hăng tơlơi ta đaŏ Ơi Adai gum gôp. Ta mă ih jơnum sang, jơnum ƀai ih, čang jơnum anai, ta gum gôp ĕ, čô sa sen, čô sen, ta djru kơ ƀing tơnap tap pă anih lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng ƀing mô̆ ană gơ̆, ung mô̆ gơ̆, dŏ sang krư̆ mơnă, ană biă kơ hmâo pô čem. Sa tơlơi hiam yua tơpul. Pơ bruă kơđi čar hiư̆m pă, ta sa boh đĭč lŏn čar. Tui kơ hmâo lĕ rŏh ta sa čô Yuan đôč. Ta anăm lĕ tơpul anai, tơpul dih. Tơlơi anŭn Yuan ñu mŭt sor hrăm anŭn ta meh, ta ka ƀuh kiăng bruă ta pơdjai dăng ta pô hlâo. Pơ mơtô ñu kơdih anai, rơnŭk Y Duen anai wĕ. Thời cơ ñu truh tơgiăng hĭ thành công hĭ hiư̆m pă. Pơ mă ƀing gơ̆ hlơi ñu mŭt kơ Ama Čăm hiư̆m pă, ñu mŭt Ama Čăm. Ñu pơhil lĕ găp ñu tăp năng ñu pơdjai hlâo yơh. Ih ƀuh yơh. Pơ ih mŭt kar kaĭ mơ̆n. Ama Čăm mŭt lĕ tui hĭ. Pơ ih mŭt pơhil pơdjai hĭ phung găp kơ Ama Čăm gơ̆. Yua anŭn kâo lĕ abih bang bruă ta kơm thâo pơñen ƀuh pơklă. Ta anăm lăng tơpul mă bruă ôh. Ta anăm lăng ôh kơ tơpul ta mă bruă. Ta djru wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta. Tui kơ hmâo lĕ hơnai. Tăm čăm ƀu djơ̆ ñu mă Yuan anăn Yuan ôh. Kiăng tlaih Yuan ñu mă anăn ană ƀôn sang ană čri pê mơ̆ng tơña Đêga ta mơ̆n. Pơ lĕ gah ană čư̆ mơ̆ tơ ñu kiăng mă anăn ană ƀôn sang ta mơ̆n. Anai yơh. Pơ ih mŭt lĕ ñu mă anăn ană ƀôn sang ta mơ̆n. Yua hơget lĕ? Yua tơlơi anai ta pơgah dăng ta ka ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn čar hiư̆m pă, tơlơi đaŏ hiư̆m mơ̆ yơh, tơlơi anai mĕt wa. Lu mơnuih tơña kâo lĕ hiư̆m pă ih tơpul anai, tơdah ih mă bruă dua čô dua gah lĕ tơnap ih. Kâo ră anai ƀu djơ̆ mă bruă pô hlơi pô hlơi ôh, kâo lĕ jing mơnuih ƀôn sang, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih đuč đač, ană plơi pla đuč. Mơi dŏ lăng pô djă bruă. Yua anŭn brơi ta thâo abih bang tơlơi phiăn. Anŭn kâo lĕ tơ ñu ƀing dŏ pơ Mi dih. Kâo lĕ abih ƀing ih dŏ pơ čar Mi, mơi support abih bang yơh, ană Yuan, ană Jrai sel. Đê mơi support mơ̆n, Bahnar mơi support mơ̆n, Jrai mơi support mơ̆n. Yua hơget kâo kiăng lĕ tơ anŭn, mơi ƀu kiăng pơkah phung ôh jing. Ră anai pô mơi dŏ lăng tơ ñu, mơi dŏ lăng kơ bruă ngă pô mơi thâo pơtlaih ƀôn sang pô anŭn mơi dŏ ơm bit, samơ̆ abih bang hrơi dŏ pơ Mi mơi support abih bang yơh. Jring Jrai Đê Bahnar mơi support abih. Ƀu hmâo kah pô dih kah pô anai ôh. Tơdah ih lĕ ñu mŭt kơ Yuan tơ mơ̆n, ăt ñu mă anăn ană ƀôn sang tơ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ñu nao quốc tế, Washington DC dih, kiăng pơtlaih. Ƀu djơ̆ ñu mă anăn Yuan ôh ayŏng adơi. Nao hăng tơlơi găl anŭn. Ta thâo thâo pơñen abih bang bruă hơget bruă ta kiăng hiăp, bruă hơget ta kiăng ruai. Anŭn lăm mông anai, mơnit anai hlâo abih mông lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang khăp iêng, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Grăp mơnit mông grăp hĭ ƀlĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo mưn ƀuh klă. Anăm lăng tơpul dih ƀôdah tơpul anai. Lăng tơpul ƀơi thâo khăp, pô anŭn ñu pơtlaih ta yơh. Ră anai lu tơpul, tơpul lăm ƀlŏr hmâo mơ̆n, tơpul mŭt tơlơi Yuan kiăng tlưh ta hmâo mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă ih anăm lăng kơ tơlơi anŭn. Ñu bruă ñu ai ñu, bruă ta kơ nao tơlơi pă. Anŭn mơi hiăp tơ sĭt nik ka pơtŭm nŭm ôh, mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung đĭ.